Аԥша, Каштака аҳабла ацныҳәара ааҵара иаҿуп. Уара акәакәарқәа ахьса. Акәакәарқәа ааҵара иаҿуп. А, это вы для истории. Для истории. Аҭоурых азыҳәан, Аляска для истории. Зегьы-зегьы. Иалԥха гәыԥха ҳамазааит зегьы. Как хорошо. В прошлом году тюфяки, в этом году тюфяки. Всё, еилыскааит, аџьыба змоу. Аиеи, ианысҵоит. Аса. Аса акгьы ҳаиҳәарц егьи иҭахӡам. Аса. Кыр ҳауҳәома? Алыԥха гәыԥха Анцәа ишәиҭа абри ҳазҿу. Зегьы маншәалан, агәабзиара шәала. Алыԥха гәыԥха умазааит. Арахь аԥсыӡкра иаҿуп. Интервью для абхазского телевидения. Для абхазского, для каштанского телевидения пара слов. Изхысҳәаауа, Џьон тамадас далырхит иҳамоу. И, ну, там балкон ахь, аганахьала взросляки сидели, а зал ахьы молодёжь сидели. Аида, ари, короче, ну, Ахәыҷқәа аморожнақәа схарыфан. Акыр сашәҳәома, ахәыҷқәа? Акгьы рҭахӡам. Прямой акәӡам, ус баша иҭысхуеит, нас ишәсырбоит. Ари Ҭарба Русик иоуп, уи дҭарсӡам. Ԥышәахьеит, даҳдыруеит. А, Дима. Они в отставку ушли. В отставке. Реальногьы имцаӡац, макьана астол ҟаҵаны. Ари аҭоурых азы ианысҵоит, жәақәак шәҳәозар, ишәҳәа, нас шәа шәахь инасышьҭуеит. Шоҭа. Шоҭа ҵәыцагь имкыкәа дызцәажәаӡом, дызлацәажәо ари ҵәыца. Ромка Кчеркич. Ҷаанӡа шәнеи зегьы ҳаԥхьа иааиуа. Агәабзиара шәыман, ахабзиара шәыман, зегьы ахәыҷқәа асабицәа инадыркны, ирҭаху, ара ирҭаху, Анцәа агәабзиара шәиҭа. Амин. Амин, амин, Аллаҳ агәыԥха шәымаз. Аҳабла шәыкәыхшоуп, абра зцәашьхәа еилоу, зегьы шәгәырӷьаҵәа иахьа, абри ашықәс ҳгәырӷьаҵәа ҳазҭало, ҳазҭыҵыз. Зегь рыла ҳмарымажахьан, зегь рыла ҳманшәалан, амашәыр ҳааигәара иҟамкәан, абзиарақәа ҟало Анцәа ҟаҵа, Анцәа суҳәоит. Амин. Амин. Гурам? Глава администрации. Глава администрации. Ишәҳәа, ишәҳәеит, уара. Аԥхьа ишәҳәар ауаз, нас иҳәо, иҳәатәыз зегьы шәҳәеит исҳәо. Иахьа Анцәа ҳиҳәоит, сынтәа илаҳҵаз, иааҳрыхуа зегьы маншәалахарц, амш Анцәа иҳаиҭарц, убри азыҳәан ҳиҳәоит, зегь маншәалахап ҳәа ҳгәы иаанагоит, зегь ҳаиқәныҳәо абра ҳтәоуп, зегь абзиара Анцәа изааит. Ушьҭа аҳәса рганахь ҳааит. Ара ак зҳәарц зҭаху аӡәы дааӡам. Акы ишәҭахӡам аҳәара? Аҳа, бзиа. Нас изҭаху рахь ҳцап, ҳахәаԥшып. Там девочка, короче, в парке. Это надо с детства развивать, если у детей Шәаргьы ишәҭаҳхуеит. Иҳашәҳәои? Ишәаҳҳәои, алыԥҳа ҳауаа зегьы. Алԥха гәыԥха ҳамаз. Точно варёный.